I nos ta bek den e edishon aki di Mòru Bon Dia pa awe djamars 21 di mart i promé ku nos yama bon bini na nos invitadonan, mi ta bisa nos próksimo invitadonan pero no ta tin promé. Ya. Mi tin mas kòfi, no worry. Nos tin invitado sintá na kas ta wak nos Sí. pues nan ta. Bo ta lif pero no. E brainsnan mester di un tiki kòfi. Nos ta bai promé pa nos potret di dia ku klaro ta di un di nos invitadonan, no di invitado, un di nos televidentenan awe mainta. Laga nos wak ki obra di arte, bon esaki no ta un obra di arte, esaki ta un bon ehèmpel di ora nos bisa ku bosnan por manda tambe algu ku ta preokupá bosnan, algu ku ta notisioso. Esaki ta bisa un situashon hopi alarmante i hopi peligroso pa tur hende ku mester trafiká e kaya dilanti e edifisio aki ku por kai abou any time. Anto nos ta wak segun mi un total di tres potret ku ta supos di ilustrá e situashon. Si, esaki ta na Kleermakersweg kaminda e edifisio aki ta situá. Danki televidente, bo no a laga bo nòmber, no ta nada, bo por ta semper anónimo, esei ta bosan derechi, pero e televidente aki pues a hasi uso di e segmento aki di Potret di Dia pa ilustrá un situashon peligroso na Kleermakersweg, kaminda pues bo ta wak e edifisio, un kas, no? E ta parse manera un bibienda ku ta kasi kai den otro. Outoridatnan, atenshon! Ministerio di VVRP Kleermakersweg ta kaminda bo mester ta pa e detayenan aki. Segun mi Kleermakersweg ta den Saliña somewhere of mi ta ekiboká. En todo kaso, danki televidente i abo tambe por manda bo potret na mbd@telecuraçao.com. Manera e televidente kie por ta algu notisioso, algu preokupante, algu di naturalesa, basta e ta di abo. Anto asina pues bo tambe ta forma parti di e edishonnan di Mòru Bon dia. I awor, promé ku nos introdusí nos televi nos invitadonan, Tito yuda bo amiga. Ta nada, kom. Laga nos wak e tópiko ku nos ta bai atendé kuné huntu ku nan. Diariamente nos ta wak entre 60 pa 80 pashènt. Departamento di emergensia ta un departamento ku bo no por bisa ku ey ok ta sneki e dia ta bai anto ta sneki e dia ta kana. Tur dia tin algu. E reto ku nos ta konfrontá kada dia di nobo ta e personanan ku ta bin ku nan famia na emergensia, pero ta importante pa nan mantené nan mes ku ta un persona por pasa pa ku pashènt. No ta importá ken nan ta, pero tur hende tin derechi di wòrdu sirbí. Anto esei nos ta para p'e akinan na CMC tambe, pa sirbi ku amor. Bida tras di kortina, esei ta nòmber di e seri nobo di programa di Curaçao Medical Center ku lo pasa aki na bo planta nashonal Tele Curaçao djarason esta mañan lo bai bira e promé edishon anto mensualmente bo por bai tuma nota di esaki pa sa un tiki mas tokante e trabounan ku ta tuma lugá den nos hospital nashonal. Huntu ku nos Hefe di komunikashon di CMC, Germaine Gibbs i tambe enfermero di CMC, Rosently Martina. Mauro bon dia i bon bini bek serka nos. Un plaser. Bon dia Nicole, bon dia Tito. Danki ku nos por den boso programa awe mainta i bon dia tambe na tur televidente i Mauro bon dia Reño. Hey! Mauro Bo ta bon on. dia Reño. E ta on. Bo ta Bo tambe ta on. un mi ta magina mi. Of no? Germaine ta Great. manda bon dia Mi ta Reño. on. Huge. Hall of Fame. Hall Great of Fame. amo. Señor Martina danki pa tei, pasobra Sí. nos sa ku baba foi un warda i foi dies or anochi trahando, pero bo tei pa informa komunidat. Danki. Mòru bon dia Tito, mòru Nicole, mòru na bosan televidentenan, nos te nos ta sia ku amor. No, great. Danki di kurason. I di bèrdat bosan ta siele ku amor, no? Manera bosan lema tambe ta bisa. Definitivamente. Konta nos, ban kuminsá na kon bin E idea pa informá komunidat den un seri di programa produsí pa Curaçao Medical Center mes. Kiko tabata e chispa ku pone ku hey, boso ta sinti ta importante pa hasi esaki? Bon, nos a bin ta manera boso sa ta informá komunidat tiki tiki di diferente aspekto di hospital ora tin notisia den temporada di covid i nos a bin ta realisá e importansia pa trese nos komunidat un tiki mas serka di nos hospital pa komprondé e trabou ku nos koleganan ta hasi espesialmente pasobra nos ta nos ta hopi orguyoso di nos koleganan pero na momento ku bo mira nan via di e lens di e kamera bo ta bo kurason ta land ku nan i bo ta mira kon duru nan ta traha i ku kuantu. pashon nan ta ehersé e trabou. Esei ta un banda. I otro banda tambe pa komunidat sa kiko ta e prosesonan eigenlijk ora bo yega un hospital. Kiko bo tin ku hasi, ki bo tin ku trese, ki bo tin ku paga tinu na dje i tambe kiko ta e reglanan di hospital. Ya. Es desir, na te puntonan ku boso ta haña ku komunidat meresé mas informashon riba dje dikon nos tin tiki di e konosementunan ei? Mi no sa si tin tiki òf nos no ta para ketu na dje. So nos ta bin ta komuniké, p'esei nos di por ta via di un serie ku nos ta trese el un manera un tiki diferente ku e informashon por land un tiki mas mihó serka nos nos pashèntnan i e bishitanan tambe di hòspital. Sí, hopi importante. Señor Martina, bo ta traha den kua departamentu, enfermero di kua sekshon bo ta? Mi ta traha na departamento di emergensia. Emergensia? Si. Wow. Cual ta bay ta e prome episodio tambe, no? Correcto. Pero prome cu nos bay, pasobra nos no ke revela mucho, pasobra e punto ta boso tin cu wak, gewoon tin cu wak tur, tur, tur luna entrante mañan. Pero conta nos un tiki si di bo departamento via bo mes wowonan. Pues ora nos tende departamento di emergencia, claro, bo ta pensa, ey, algo a pasa cu un persona, e ta acudi cerca bosan, pasobra n'e momento ta cuenti Nesesariamente warda te mañan mainta ora ku e por bai seka su dòkter di kas. Korekto. Pues, kiko bo departamento ta hasi generalmente? Bon, pues nos departamento ta para mas pa yuda personanan ku tin un, nan ta den un situashon, nan ta yama agudo i nan tin mester di yudansa rápido. Anto bo ta yabu ku hende ta bini pa bisa ku ambulans òf hende ta bini nan mes ta bini riba nan mes, pasobra nan ta haña ku esaki ta un emergensia pa mi, mi por bai hospital. Òf bo ta yabu tambe ku nan ta bai nan dòkter di kas i e dòkter di kas ta bisa no wara esaki si no mester di un kuido mas speshalisá pa take care di dje. Entonces mi ta manda bo CMC i mi ta laga un speshalista ku ta mas dirigí na bo problematika p'e solushoná bo problema pa bo òf a lo menos find out ki ta pasando ku bo. Bo mes Tabata ke end up den e resulta den e departamento aki tempo bo cuminsa bo carera of con e parti aki a bay? Sí, claro, ke men foi temporada di bay scol ya mi ta ta sinti e, lanos bisa, e aanleg pa bay traha den emergencia y m'a keda busca mi chens ora m'a logra. Great. Anto ta un team di cuanto bosan ta? Nos ta 32 verpleegkundige y nos ta, si mi no ta ekiboca, 10 dokter di emergensia. 10 dokter. Kiko ta e kasonan ku boso ta deal mas tantu kuné? Mas tantu hopi hende ta bini ku doló den pechu, meno hopi hende ta bini ku infarto selebral. Bo ta yama ku hopi persona ta bini ku fraktura, desgrasianan di outo, kosnan ku nos ta haña praktikamente diariamente. Ya. Esei ta motibu sufisiente por ta, Germaine, señora Gibbs tambe por kontestá esaki, pa bini emergensia boso kontinuamente, sigur p'e último añanan a bira ku bo tin ku promé bèl bo dòkter di kas òf akudí na bo dòkter di kas kaba haña un advis pa bini CMC. Pero, por ehèmpel, si si mi tin doló den mi pechu, ta motibu sufisiente pa mi bini òf tòg kiko sí i kiko nò? Ki ora sí, ki ora nò? Bon, mundialmente tin diferente kriterionan ku ta husga ki ora bo kaso ta un emergensia. Un por ehèmpel, si bo tin un fraktura, ta un emergensia. Un dòkter di kas no por fix bo fraktura, bo mester bin, Ke men si m'a kai kibra mi man, por ehèmpel, Por den ehèmpel. gym na skol, bin CMC mesora. E ta algu ku nos tin ku atendé. Oké. Hopi hende ta bai dòkter di kas tòg, pero e dòkter di kas ta referí el na nos despues tòg. Hende ku tin doló den pechu, síntomanan di ataka di seleber, kòrtanan grandi, sangramentu, tur eseinan ta kasonan di urgensia ku si bo bini bo ta wòrdu yudá. Awor di un otro banda tin ora tin, mi ta kòrda den último tempu bosan mes tabata emití por fabor no bini emergensia mesora, bo sa sigur ora bosan tin un situashon ku bosan ta hopi yen etcetera. Dus e balanse ei tambe ta algu ku lo bini dilanti mi ta imaginá mi no den e seri. Sí, esaki ta bin dilanti tambe kaminda nos a splika e diferente nivelnan di urgensia, di kòrá ku ta life threatening bo por bisa, ku blou ku bo por warda kasi kuater ora kisas pa bo haña na bùrt pasobra tin otro hende ku ta mas urgente ku bo. Esaki ta algu ku nos a splika tambe den e promé episodio ku ta episodio ku yama emergensia. Na ki momento bo ta bin un emergensia? Tin hende tambe ta sinti ku nan ta warda hopi largu i e splikashon di triage aki dje kolónan ta splika dikon eigentlik bo ta wardando largu asina. Pasobra tin un hende ku ta kòrá, oraño òf hel ku ta hopi mas promé ku bo i abo kisas. probablemente lo por a bai bo dòkter di kas. Pues si bo bai bo dòkter di kas na promé lugá e no ta kosta mesun tantu ku bo bai un emergensia i lo bo wòrdu loke yuda mas lihe ku bo bai sinta warda na emergensia kaminda tin kisas algun trauma ku a drenta promé ku bo. Ya. Anto si nos wak por ehèmpel e hopi urgente, urgente, rutina, no urgente, kisas pa kada un di nan por duna un ehèmpel di ki kaso asina nos por maginá nos mes pa e televidente por ta haña tòg un bista. Sí, klaro. Na momento ku bo yega na emergensia, bo ta pasa den un sistema di triage. Triage ta simplemente un verpleegkundige ta bai ku bo den un kamber apart i ta bai kuminsá kolektá e informashon i hasi e promé, nos ta yama e primary survey. Ke mi kuminsá kue bo preshon, kuminsá kue bo bo hartslag, kuminsá kue bo temperatura i kuminsá punta ta kiko ta e kaso di bo presensia, ya. Anto einan nan nos bisa ta parti di e informashonnan ku bo ta kolektá, anto nan ta hasi un filter. Entonces esei nan nos ta saka afó ku, ah no, esaki por wòrdu ratu, esaki ta mas urgente, ah no, esaki mester di wòrdu yuda outomátikamente, kon ta bisa, direktamente. Un por ehèmpel, un sumpiña hinká bo, bo a bini boso bo dede ta morde, bo ta kai den blou sigur. Esei ta blou, gewoon blou. Esei no ta un kaso di pa bo bin emergensia überhaupt. Pero un persona ku bin ku síntomanan di un por ehèmpel, el a haña un ataka selebral, bo ta kai den kòrá òf oraño. Sí. Ta kiko e síntomanan? Un por ehèmpel, hende a bin ku su lenga pisá, su kara ta un tiki di banda, ke men un scheve gezicht gelaat, un mitar banda di kurpa no ta move, ke men lam, pia ta ninga, un banda di kurpa ta ninga, por ehèmpel. So un persona asina den un trayekto di tres ora i mei, na momento ku e síntomanan a start, e mester wòrdu yudá. Esei ta regla mundial e ta. E men persona e kana yega serka nos un ora pasá, bijvoorbeeld, su síntomanan a kuminsá, Mi por put un hende asina wara dos tres ora. E ta wòrdu yuda outomátikamente. Pa hel awo, kiko asina por ta kai den hel? Bo bin ku un yu ku keintura, bo tin doló den barika ku no ta hopi severo, un doló leve, e ta kai den hel. Mucha ku keintura por ta hopi serio, no? Ta p'esei mi ta imagina mi e ta kai den hel. Depende e E por ta un situashon, adulto tambe klaro. ku keintura, si. Si, So keintura ta pero. indiká ku por ta bo tin un infekshon, Eksaktamente. etsetera. Ya, Si, ya. ya. I den bèrdè ta, por ehèmpel, m'a kai fi baiskel? Si, b'a kai fi baiskel, b'a kai fi Por ta baiskel. por a kapo kabes. No, pero b'a kai fi Si. baiskel, por ehèmpel, b'a frakturá, laat nos bisa bo pòls. Oké. E por kai den bèrdè pasobra un fraktura di pòls por warda un ratu pa e wòrdu rechasá. No ta un life threatening situation. Bo no ta muri di un un fraktura na bo brasa. Ya, men esei nan ta kasonan ku e no por warda tiki mas tantu. I un hende ku bini ku un kaso mas severo despues bo ta pasa outomátikamente promé ku bo tambe. So nos no ta bai a base di number, nos ta bai a base di ken su urgensia na e momento ta Tin hende mas. sa pensa esei pasobra normal kultura di un kamber di espera unda ku ta na mundu, inkluso un hospital, pero Unda ku ta ku bo tin ku sinta warda, e pensamentu outomátikamente den bo selebre ta, Ama yega kinan, dus es Tito bin, dus es Germain, dus es señora Martina, dus asina aki e kos tin ku bai. Pero e no ta funshoná asina den un hospital. No, nunka mi na na mundu di niun hospital. Ya, dus esei tambe ta algu ku, ya, nos ta bai siña, no? Germain, konta nos un un e seri mes, no? Klaro e ta duna un Un bista tras di kortina manera e nòmber mes ta bisa, pero e ta super edukativo souiso i tambe ta siña nos kosnan chikitu ku normalmente komo pashènt òf komo nos di prensa bo no ta haña sa fásil di un hospital. E serie ta konsistí di dies episodio. Nos a purba di kapturá diferente aspekto di hospital, di e enfermero den emergensia pa e ginekólogo pa E persona den cleaning, den facilitair y hasta esun den cushina. Pa bo mira cu tin asina tanto cos ta pasa den background den un hospital pa trata esun pashent ey. Pues nos ta cuminsa hiba bo dor di emergencia, despues nos ta bay pa e aspecto di di diagnostico. Caminda nos ta trata e tema di radiologia, e testnan cu ta bay por ehempel ADC y nos ta simula algun tratamentu i operashon tambe. Despues di esei nos ta bai den e operashon. Tin djis un hende ku ta bai tin un parto, ku ta algu ku mi ta kere ku no a bin den screen pa hopi tempu i algu ku hopi hende no a presensiá i nos ta trese bo den e sala di di operashon pa esaki. E aspekto di rekuperashon tambe, ora bo kabesá riba e operashon, kiko ta tuma lugá? Promé ku bo bai operá, Unda bo ta? Unda nan ta hiba bo? Kiko tur bo tin ku tene na kuenta? Por ehèmpel, un hende ku ta bai operá, bo mester kita bo gel nagelak. Bo ta kòrda hasi esei promé ku bo bai operá? Tin e motibunan su tras. Por ehèmpel tambe si bo ta bai haña anestesia, ki tipo? Kon kiko e proseso ta? Pues tur esaki nos ta bai hiba bo dor di dje. Tene parti ku kon bo ta yega hospital, unda bo ta parkeer i unda bo ta drenta. Hopi interesante. Sí. Pues esei ta bai ta repartí den e dies diferente episodionan, kuminsando ku emergensia komo e tópiko inisial. Anto kisas ta bon pa nos duna un par por ta un Sigur, dos, no? tres na i mas dje Sigur, tema. sigur. E promé ta emergensia manera a bisa, e di dos ta diagnóstiko, siga sigui pa operashon, Rekuperashon, i nos bai tin un episodio tambe ku yama Krisis. Pues kiko nos ta hasi pa prepará na momentu ku por tin un krisis? Pa bo sa ku si nos ta mira un krisis ta bin no ta djawe pawe pa mañan ta prepará, ta algu ku tin un tim di krisis in place ku ta handle tur e prosesonan i sigui pa impakto sosial i ultimo ta bira nos hospital kaminda bo ta haña e perspektiva di komunidat tambe riba nos hospital. Ya, interesante. Sí. Ki ora ta bay pasa? Ban y nan pasobra por ta ainda nan ta puntrando, bon, ok, nos ta scuchando serie ki, ki dia nos tin cu wak, ta ki ora nos tin cu wak, ki ora ta bay pasa? Sí, e ta bay ta mañana nochi na Tele Curaçao, mitar di ocho. Mitar di ocho. Y despues esey e ta bay ta riba nos pagina di Facebook tambe di Curaçao Medical Center. Ok. E siguiente ta bay ta diesnuebe di april, pero nos lo laga comunidad sa via di bosnan mes, e siguientenan na mei, juni, etcetera. Masha bon mes. Kon kon wak pa nos por ehempel ku ta traha den televishon nan bisa nos mañan ah nos ta bin filma bida tras di kortina di Tele Curaçao ta mane kalke otro dia pero tòg pa un hospital pa bosnan komo personal Germain mes ku ta den komunikashon ya e ta tòg algu otro no ku ta sosodiendo den un hospital ku tin ku sigui drai nos a wak algun behind the scenes awor i esta potret kon tabata pa bosnan bon. E ta el a nase for di kuna di departamento di komunikashon, pero ora por ehèmpel bo a skucha ta bai tin un serie asina aki, kiko a pop up den bo mente? Di, ah, ok, here we go again. No, pero ya, mi ta kustumbrá kaba ku Germain di di hasi vários di e tipo di, ban bisa, opnamesnan aki. I ya, nos a purba, ban bisa, grabia ku nan, pero kada bes mi mester a stòp paso Algo a sali, mester a sali na kareda. So komo bay bini, e pashènt ta keda sentral. Ke mi kada be bon, ban di nobo. Na mitar kaminda, ata mi ta sali kore bay atrobe. Òf durante filmashon mi ta bezig ku telefòn ku un médiko na telefòn durante grabashon. Asin ke men e trabou tin ku sigui kana normal. Si, entonces esei ta e aspekto ku a hasi el hopi difísil eigenlijk, un poko hopi strès. E último siman aki pasobra bo ta bo ta plania algu, pero e bida tras di kòrtina por ta hopi diferente di lokual ku bo a plania e dia ei. Manera Roshandy mes a bisa, un emergensia por drenta. Algu otro sosodé den un departamento ku bo tin ku stòp lokual ku bo tin hasi, anto bo sa tambe mira algun di esei tambe den e episodionan ku nos tin. I ora mi mes ta a wak e e video, mi ta hopi orguyoso di di nos koleganan, pero ora bo wak e gomaya un bròk ku mane, wow, e trabou ku nan ta ehersé diariamente i e pashon ku kua nan ta ta ehersé ta hasi nos sumamente orguyoso i si mi ta spera ku e por convey na nos comunidad tambe cu ta nos hendenan ta traha den e hospital aki. Ta di nos tur e hospital ta. Ta mi tanta, mi bisiña, mi primo, mi mama, mi tata por ehempel ta traha eydenan of ta cliente tambe di hospital. Pues e tin un conexion cu tur hende den comunidad. Ta algo cu bo mester tin hopi pasenshi, hopi amor. Con con bo ta mantene esey? Bo ta sinti cu bo tine di bo mes di forma natural of bo tin cu keda traha tambe pa como hende bo bo tene tur e cosnan den balance? Bon pregunta. Wak, e ta un trabou cu nan ta bisa mester yama p'e, pa prome. Anto dos, na skol nan ta siña bo diferente aspecto. Ke mehor bo ta bai bo opleiding ta con ta traha cu herida, con ta traha cu trauma, so bo ta siña, bo ta siña e aspecto social tambe, bo ta siña e aspecto planeativo tambe, dus ban bisa e papierwerk. I bo ta siña tambe kon bo tin ku deal ku hende i deal ku famianan tambe. Ora bo no ta e pashènt so, bo tin e famianan tambe ku bo tin ku sostené, ku bo tin ku guia, ku bo tin ku duna informashon. Hende na telefòn ta yama puntra pa informashon, ke men bo tin ku yuda nan tambe. Ke men ta hende físikamente pará bo dilanti so, pero tin hende na telefòn tambe ku ta yama pa, pasobra ku nan ke un advis, pasobra nan tin tal problema i nan ke un advis di e hospital, pasobra nan ta sinti nan por ta Mas safe ku un informashon di hospital nan ta bay saka ken ku ta bay puntra. Men. Bo tin ku deal ku tur e partenan. I Roshane ta menshoná tambe parti di di training ku apesar di e retonan ku nos a pasa dor di dje den ku na hospital den último añanan aki a bin tòg ta pusha pa train i sertifiká nos enfermeronan por ehèmpel. I mi ta kere kisas Roshane li por papia un tiki over di e parti ei. Sí, na aña pasá, aña pasá? Sí, aña pasá nos a kuminsá ku un opleiding di, ban bisa, spoedeisende verpleegkundige. Dus e ta, bo ta wòrdu sertifiká wèri komo un spesialista den e trabou den e área di enfermero. Dus nos a wòrdu sertifiká djaluna ei toevallig, siman pasá. Bon pabia. Dus tin sinku kolega nobo mas na Kòrsou ku tin e sertifikashon i awor aki tin seis mas ku a kuminsá. Pa ora nan kaba p'e otronan tambe sigui, so ku mas durante pareu. Pues e hospital ta sòru pa tòg tin hende kualifiká riba e departamentonan tambe p'e trabou. Great. I CMC ta sòru p'esei pues pa e departamento aki òf tin mas departamento tambe ku ta kai Tur den dje? departamento. Tur departamento. Si. No, Ja, e ta un fantástiko. bijscholing, Spesialisashon. upgrading, Spesialisashon. spesialisashon. Korekto. Hopi bon, ke men un on the job ku bo ta sigui krese. No? Correcto, Na sí. bienestar di comunidad finalmente. Sí. On the job y next to the job. So, Sí. so banda Sí. di e trabou, Bou. nan ta bai e trainingnan tambe, e cursonan, ke men tabata un presion hopi, hopi halto riba nan, pues cu nan ta certifica awor cu nos ta hopi orguyoso di nan. Sí. Y unda bo mes a studia primeramente? Na Corsou mes. Na Corsou mes, Sí. na IFE? Na IFE. Tremendo, tremendo, nos Hopi bon. profesionalnan Sí, di ayera mes Corsou. nos ta tin un tour di mene un 20 student di IFE, Aha. bin cana door di hospital. Si. Preparando no? Preparando, ki un par di aña nos a spera ku nos por bisa nan tur bon bini Masha den nos bon mes. hospital. Si. Kon ta ki espasio pa stagiairnan boso tin esei na CMC? Sigur, sigur. Anto vooral mi ta duna un pechi, nos ta buskando stagiair tambe pa komunikashon. Oh. Pues si tin. Ami mag? Klaro, Te. ta welkom. No. Esei si, esei si. Si bo ta stagiair den komunikashon, bo ta eksperensiá hopi kos den hospital. No ta solamente aspekto di komunikashon, pero nos stagiair Ta tin un parti di e produccion cu nos ta tin mester di un pashent, pues nos nos stagiair a bira un pashent tambe. Pero ta pa nos ta hopi importante den comunicacion, por ehempel, cu ora bo sali bo CV por ta asina yen cu bo yega haña un trabou. Nos ta expose bo na e na media, na entrevistanan, na produccion, editing work, skibi, etc. Di banda di departamento di comunicacion e otro departamentonan tambe tin stagiair. Meskos ku den kuido. P'e nos ta kompartí e number ei kisas kaminda nan por kontaktá boso den e kuadro di buskamentu di stasje ei pa nos hóbennan ku ke profeshonalisá. Pa bai bèk na e produkshon di e seri ta un tim di kuantu persona boso a traha kuné? So m'a wak hende ta tene lus, m'a wak manera un producer ei nan ta dunando òrdu, m'a wak kamarógrafo, kuantu hende? Banda di mes nos tin nos team di komunikashon ku ta nos tres. Banda di esei nos tin un team di produkshon, kamarógrafo etsetera, nos bisa plus kuater, sinku, nos bisa mas o menos dies. Di mes den e produkshon mes ta koleganan, koleganan, boluntario, stazjèr etsetera. Anto esei ta e bunita di e produkshon aki, ke men tur hende ku bo ta wak ta hende ku ta di hospital. Super. I boso a graba tur episodio kaba of No. ainda? No, no, no. E ta tuma hopi tempu. Imaginami. Pues awor ki nos a graba episodio un ku dos kaba i nos ta den e proseso di edit episodio dos. Episodio un tabata kila kila pero nos a finalis'é. Pasobra e ta rekerí hopi detaye i nos ke ta sigur ku tur informashon informashon ku nos ke trese dilanti na komunidat ta den dje. Pues un bia pa luna nos ta bai graba e episodionan. Nos tin tene kuenta di mes tambe ku nos koleganan ku tin Hopi trabou y no tin suficiente hende tambe man pa e trabou cu nan ta eherce. Pues nos tin cu ta hopi delicado y sensitivo tambe na nan tempo y ora cu nan por ta disponibel pa nos. Importante. Mi ta kere cu manera bo splica inicialmente un de metanan berdad ta no solamente pa wak trae cortina kico ta sosode etcetera e parti educativo pero pa trece comunidad mas cerca tambe no di e hospital. So ta facil Hopi bia critica, hopi facil hopi bia reclama, pero ta bon tambe pa sa con un hospital, den e caso aki na Corsou, ta funciona, kico tur ta bay den un dia por ehempel di bo, no? Anto abo ta representativo di tanto otro colega eydenan, ya? Kico tur ta pasa door di bosnan mente, kico tur E balanse entre famia, kas, bo trabou na hospital, etcetera, no? Atrobe, klaro, kada hende tin su eksperensia komo pashènt, komo famia di pashènt, pero en todo kaso e ta duna bo un granito mas aserka si pa de fakto apresiá. No, e trabou di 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 CMC. Sí, meskos ku nos ke duna informashon pa nos tambe ta hopi importante pa nos risibí informashon di komunidat. Pues, for di aña pasá nos a kuminsá un pilot ku ta un enkuesta na pashènt pa midi e satis e nivel di satisfakshon i nos ta lans'é ofisialmente aki un par di luna. Ku esei nos ta wak, oke, kiko ta e kosnan ku ta bin dilanti hopi i ku nos tin ku pone mas énfasis riba dje, ki ta e prioridatnan ku tin ku ku tin ku mehorá. Tin vários di nan ku nos tin na bista kaba i ta trahando riba dje, pero den e próksimo lunanan e ta bai ta un tiki mas spesífiko pa nos. Ke esei ta pa pashèntnan ku hasi uso di servisionan di Curaçao Medical Center? Tur pashènt ku bin pa sea ta pa un sita na poli òf ta pa hospitalisashon. Oke, perfekto, perfekto. Bosan social media tambe ta hopi aktivo, no? Bosan ta kompartí hopi informashon ei riba. Boso ta mira tambe ku komunidat ta apresiá esei di parti di hospital? Sí, nos ta haña hopi feedback. Anto esei ta hopi great ku nan tambe nan ta bisa nos ku anything ku nan mester sa, bo ta haña ku medionan di komunikashon mes ta follow nos Facebook page pa nan ta na altura di kiko ta pasando. Pa nos informashon ta sumamente importante i Nos no ke laga un informashon sali pafó promé ku nos ta e promé pa duna informashon. I sigur si un informashon ku ta pa pashènt òf pa bishita òf pa koleganan. Hopi importante e parti komunikativo ei. Ban un ratu pa Covid, paso tòg despues di un par di dia, siman kisas asta ku no ta tin pashèntnan di Covid den hospital, awor tin algun ku unu den kuido intensivo, kisas e situashon a kambia awe meinta, pero konta nos kon boso ta deal awor aki ku e situashon di Covid di mes inkomparabel ku promé, kaminda ta tin hopi persona, bo sa ku ta trese tòg un desbalanse, kon e ta awor, boso ta emergensia ta haña hende di Covid ta bini? Sí, klaro, nos ta haña nan ta bini ainda, pero e hai pa ba. E hai pa ba. Sí, ke e no ta asina frekuente mas, mi ta sinseramente ku bo, pero Bo ta haña un òf dos ta bini regularmente, pero no ku e ta alarmante mas, ma n'e temporada ke ta ta den su pik. Sí. E koi ta ta inkribel. Pandemia a buta abo komo enfermero su pensamentu kambia kisas? Totalmente. Sí? Sí. Den ki aspekto? Bo ta mira kon e pueblo a biba ku nos den e pik di pandemia. Nos a mak me hopi famia sufri dor di pèrdè nan famia. Nos a mak me hopi kolega bira malu, praktikamente nos tur a bira malu, paso bo tin aanleg pa yuda e hende ongeacht, pero laga nos ta sinsero, bo ta hasi tur e protokòlnan di kuida, pero un detaye masha chikitu ku ora bo no ta mir'el, abo mes ta bira malu. I bo sa kita laf, bo mes ta malu na kas ku e covid i bo no por yuda bo otro koleganan. So ora bo kai afó, ban bisa nos ta 30 hende, bo a kai afó a bira 29, pero e trabou a keda mesun kos. Ta 29, e un tin ku cover up e lòs di abo, di dos a kai afó. Na asina ta keda bai. Dus bo ta yabi ku hopi kolega di otro afdeling bin yuda tambe si, pero e ta keda algu tòg ku bo no tin palabra pa deskribí. Temporada nos ta ta den piki covid. Ami por bisa bo sinceramente, di tur mi añanan di experiencia nunca mi no a mak me algo asina. El a cambia algo cerca bo tambe Germaine? Kisas a haci bo consciente di cierto cosnan? Semper mi a aprecia bida, pero despues di covid bo ta apreci'e aun mas. Manera Roshanty nan di a deal cu e pashentnan e aspecto medico, ami tabata bishita e departamentonan di covid, ke men full den mi pak y combersa cu e pashentnan. I e ta sibu asina un doló ku nan ta den un posishon ku nan ta helpless eigenlijk. I bo ta realisá bo sa e importansia di bida. Un dia un pashènt t'ei e otro dia bo bai pa bo bai wak kontak kuné anto no t'ei mas. No ku el a bai kas pero el a fayesé. Bida ta hopi kòrtiku, bida ta hopi balioso i nos tin ku apresi'é. Definitivamente, sigur. Bida Tras di Cortina ta estrena aki na Tele Curaçao mañan mitar di ocho den prime time pues, net prome cu Telenoticia ochor y e prome episodio lo ta tocante pues emergencia y ta bo departamento na modo di bisa ta den spotlight. Televidente bo no por perde e serie aki, atrobe ta dies episodio un biaha pa luna y claro nos lo avisa bo prome cu e proximo episodio manera Germain a bisa, pero sintonis'é, sintonis'é, e ta apropiá mi ta imaginá mi pa henter famia, no? Sí, apropiá pa henter famia. Pues sinta, hasié un momento di famia. pa asina educa bo mes como ciudadano. Mi ta bisa semper hopefully no como pashent, pero you never know, ya, bida, papiando di bida, bida ta asina, pues aparte di ta un ciudadano bon informa, e ta tog tambe manera mi a bisa wor y trece un sentido tambe di aprecio pa nos hospital, cu a bini ta haci asina tanto, entre otro covid, y con nan mester a switch bay covid mode apenas un par di tempo despues cu nan a habri, no, como hospital nobo. Pues fascinante, anto danki, danki pa trece e serie aki pa nos, paso esey ta e mundo moderno tambe, no, cu nos ta sernan curioso, es ta sernan humano, anto pakico no sa kico ta pasa tras di cortina den nos hospital. Exactamente. No, danki na bosan tambe cu nos por a bin awe y nos ta spera cu e serie aki por trece bosnan nos comunidad mas cerca di nos. Sí. Danki Roshan Lee Martina di Emergencia, un inspiracion tambe no. Jammer cu tur hoben awor aki ta na scol, pero mas ainda mayornan, wela, tanchi, tur hende den sintonia Enkurashá hóbennan tambe sintonisá pasobra ta un inspirashon tambe posibelmente pa un profeshon, no? Sí, Ku nan pa por un ku ke skohe. studia den e direkshon por ta bo tin zorg en welzijn kaba skohe na skol, bo ta den natuur en gezondheid, si ta havo vwo bo ta sigui, pues esaki ta algu bon mayornan pa enfoká p'e hóbennan aki por siña un tiki mas tokante kiko ta pasa di bèrdat patras di kortina. Anto e generashon aki ta un generashon di ver para creer. Nan gusta wak un kos pa nan kere. Ta tur bia ora bo bisa nan komo mayor òf komo meneer di skol, jefrou di skol, ey, e kos ta asina. Nan ta keda, nan ta duda un ratu den dje. Nan ta Nan hopi ke wak e visual. promé. Sí. Nan ke prueba. Anto pa e asina nan por kere. Ke men di e serie aki ta masha masha bon mes pa nos hóbennan tambe. Bon éxito ku tur e Danki. episodionan ku ta bin tambe. Sí, i papiando di sí, e puntonan di kontakto, no? Sí, bèrdat, Sí, bèrdat. pa stage. Sí, opleiding at cmc punt cw. Fásil. Opleiding at cmc punto cw. Einan ta pa tur e hóbennan ku ke kore stage na Curaçao Medical Center, no solamente den e área di kuido, pero tambe den e komunikashon i otronan, administratie por ehèmpel. Bon, tabata un placer di a kombersá ku bosnan. Danki na bosan, danki na invitashon. Yes. Sigui ke bon trabou. Bai drumi awor. Sí, hombre, sosegá. Nos a papia ku nos hendenan di Curaçao Medical Center, hefe di departamento di komunikashon Sherman Gibbs i enfermero Roshantley Martina. E ta enfermero di emergensia, spesífikamente pues e ta deal ku e hansha un tiki tambe, no? Un tiki hopi. Sí, un tiki basta. Sí, hombre, respet. Sí, hopi respet. Laga nos bai pa e break, anto eri segun nos ta pasa pa e break, nos ta wak e promo un biaha mas si por kamber di control di e episodio aki pues ku ta estrena mañan aki na Tele Curaçao. Nos ta bek un djis. Diariamente nos ta wak entre sesenta pa ochenta pashènt. Departamento di emergensia ta un departamento ku bo no por bisa ku ey ok ta sneki e dia ta bai anto ta sneki e dia ta kana. Tur dia tin algu. E reto ku nos ta konfrontá kada dia di nobo ta e personanan ku ta bin ku nan famia na emergensia, pero ta importante pa nan mantené nan mes ku ta un persona por pasa pa ku pashènt. No ta importá ken nan ta, pero tur hende tin derechi di wòrdu sirbí. Anto esei nos ta para p'e akinan na CMC tambe, pa sirbi ku amor.